عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau adalah ulama besar Ahlus Sunnah wal Jamaah dari Mekah. Namanya Profesor Dr. Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Beliau adalah ulama yang bersanad dan menjadi panutan umat Islam sedunia. Beliau selalu mengamalkan Maulid Nabi Muhammad SAW di Mekah. Beliau adalah ulama dari Mekah, makanya beliau selalu dituduh bid'ah dan syirik oleh kaum Wahabi. Kali ini kita akan bahas 5 tahun wafatnya tubuh Said Muhammad Alawi Al-Maliki masih utuh dan wangi. Namun sebelum lanjut, alangkah baiknya sukai video ini, komen dan juga berlangganan. Bagikan video ini, semoga bermanfaat bagi kita semua. Selamat menonton. Jika beliau selalu mengamalkan bid'ah dan syirik seperti yang dituduhkan Wahabi, kenapa jasad beliau tidak hancur dimakan tanah? Dan setelah 5 tahun jasad beliau mengeluarkan bau harum gaharu, rambut dan kuku beliau tambah panjang. Kisah tentang jasad beliau pasca wafatnya ini sangat masyhur. Orang-orang Wahabi yang tidak suka beliau akhirnya melakukan skenario untuk membongkar makam beliau agar diisi dengan jenazah yang baru. Mereka ingin menunjukkan bahwa ahli bid'ah kalau sudah di kuburan maka jasadnya akan hancur, tinggal tulang saja. Tahun pertama wafat beliau, skenario itu dimulai. Apa yang terjadi? Jenazah Said Muhammad Alawi masih utuh, persis seperti pertama dimakamkan. 2 tahun berikutnya, skenario itu dijalankan kembali. Hasilnya sama, jenazah utuh, bahkan rambut dan kuku beliau terlihat tumbuh panjang. 5 tahun kemudian, skenario ini masih dilanjutkan. Apa kemudian yang terjadi? Tetap saja, malah jenazahnya tercium aroma wangi yang menyengat, melebihi wanginya kayu gaharu yang terkenal itu. Dari kejadian ini, justru banyak kaum Wahabi yang akhirnya bertaubat, kembali kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itulah salah satu karomah beliau setelah wafatnya. Dalam kisah lain, saat beliau masih hidup, ada pembesar kerajaan Arab Saudi yang tidak suka dengan beliau, akhirnya melakukan skenario untuk membunuh beliau. Maka ditugaskanlah seorang penyihir atau ahli santet untuk menghabisi Said Muhammad. Tentu saja, penyihir itu akan mendapatkan imbalan besar kalau sukses dengan misinya. Semua persiapan sudah tersedia, waktu baca mantra sudah ditentukan. Ternyata si penyihir itu mendadak mengalami rasa kantuk yang sangat amat. Tertidur pulas akhirnya. Dalam tidurnya, penyihir itu bertemu dengan sosok bertubuh besar yang mengancam penyihir itu kalau berani melukai Said Muhammad Alawi. Rasa gemetar menghantui diri penyihir. Takut luar biasa, mendadak bangun yang sungguh mengerikan dan menakutkan. Akhirnya, datanglah penyihir itu kepada Said Muhammad Alawi dan mengisahkan peristiwa yang dialami dengan penuh senyum. Cerita itu didengarkan dengan seksama, tanpa ada wajah marah dan dendam sedikit pun. Said Muhammad Alawi memaafkan dan mendoakan penyihir dan orang yang menyuruhnya itu agar dapat hidayah dari Allah SWT. Penyihir itu sangat bahagia karena tidak dimarahi. Penyihir itu juga akhirnya bertaubat. Cukup sekian, terima kasih. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.